Boba Kids. Belajar dan bermain bersama. Halo adik-adik semua, yuk kita belajar bersama mengenal nama hewan laut dan juga fakta menariknya. Kira-kira hewan apa saja ya? Yuk kita jelajahi lautan. Ikan badut, bahasa Inggrisnya clownfish. Ikan kecil warna orange ini suka sembunyi di rumah anemon. Dia pemalu tapi super lucu. 2. Paus biru, bahasa Inggrisnya blue whale. Ini hewan terbesar di dunia. Tapi tenang, dia lembut dan suka bernyanyi di dalam laut. 3. Lumba-lumba, bahasa Inggrisnya dolphin. Lumba-lumba pintar banget. Dia suka melompat tinggi dan bermain kejar-kejaran. 3. Kuda laut, bahasa Inggrisnya seahorse. Kuda laut kecil ini unik karena ayahnya yang menggendong bayi dayinya. 5. Ubur-ubur, bahasa Inggrisnya jellyfish. Ubur-ubur terlihat seperti lampu lentera yang melayang lembut di air. 6. Gurita, bahasa Inggrisnya octopus. Gurita punya 8 tangan. Dia jago banget kabur sambil menyemprotkan tinta. 7. Kepiting, bahasa Inggrisnya crab. Kepiting jalan miring sambil menjepit, tapi dia lucu kok kalau lagi lari. 8. Bintang laut, bahasa Inggrisnya starfish. Bintang laut bentuknya seperti bintang sungguhan. Dia bisa menumbuhkan tangannya lagi jika putus. 9. Penyu laut, bahasa Inggrisnya sea turtle. Penyu laut suka berenang jauh-jauh. Dia setia selalu pulang ke pantai tempat dia lahir. 10. Ikan pari, bahasa Inggrisnya stingray. Ikan pari melayang seperti pesawat UFO di dasar laut, lembut dan tenang. 11. Hiu putih, bahasa Inggrisnya great white shark. Hiu putih besar dan cepat, tapi sebenarnya dia hanya ingin berburu makanannya sendiri. 12. Belut laut, bahasa Inggrisnya sea eel. Belut laut seperti ular licin yang suka bersembunyi di karang. 13. Sotong, bahasa Inggrisnya cuttlefish. Sotong bisa berubah warna seperti penyihir. Dia pinter banget menyamar. 14. Remora, bahasa Inggrisnya remora. Ikan ini suka menempel di tubuh hewan lain, seperti punya perekat alami. 15. Udang, bahasa Inggrisnya shrimp. Udang kecil suka loncat-loncat di air. Antenanya panjang banget. 16. Lobster, bahasa Inggrisnya lobster. Lobster punya capit besar. Tapi dia berjalan pelan-pelan di dasar laut. 17. Kerang, bahasa Inggrisnya clam. Kerang tinggal di cangkangnya yang keras, seperti rumah kecil yang menempel. 19. Anemon laut, bahasa Inggrisnya sea anemone. Anemon laut seperti bunga yang menari lembut, padahal dia hewan loh. 20. Ikan barakuda, bahasa Inggrisnya barracuda. Barakuda berenang cepat banget. Dia melesat seperti roket. 21. Ikan mola-mola, bahasa Inggrisnya ocean sunfish. Ikan raksasa berbentuk bulat ini suka berjemur naik ke permukaan. 22. Ikan lionfish, bahasa Inggrisnya lionfish. Siripnya seperti singa kecil. Cantik tapi harus hati-hati karena berduri. 23.
ikan pedang, bahasa Inggrisnya swordfish. Hidungnya panjang seperti pedang. Dia berenang super cepat. 24. Ikan kerapu, bahasa Inggrisnya grouper. Badannya besar dan suka sembunyi di karang. Dia tenang tapi kuat. 25. Anjing laut, bahasa Inggrisnya seal. Mereka lucu dan suka tepuk tangan. Anjing laut pandai berguling di pasir. 26. Walrus, bahasa Inggrisnya walrus. Walrus punya gading panjang dan suka tidur halangan sama temannya. 27. Dugong, bahasa Inggrisnya dugong. Hewan gemuk dan lembut ini suka makan rumput laut sambil melayang pelan. 28. Cumi-cumi, bahasa Inggrisnya squid. Tangan cumi ini super panjang. Dia tinggal di laut dalam yang gelap. 29. Ular laut, bahasa Inggrisnya sea snake. Ular laut gesit tapi suka berenang dengan tenang mengikuti arus. 30. Bulu babi, bahasa Inggrisnya sea urchin. Bulu babi penuh duri tajam, tapi bentuknya cantik seperti bola berduri. Terima kasih adik-adik sudah menonton channel Boba Kids. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Kita ketemu di video selanjutnya. Bye!